Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иаԥшьгарала иахьа аҳҭнықалақь имҩаԥысит «Ицқьоу ақалақь» захьӡу акциа. Уи рхы аладырхәит ақалақь администрациа аусзуҩцәа, администрациа иаҵанакуа аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа, убас Аҟәа иҟоу аминистррақәеи анаплакқәеи русзуҩцәа. Акциа алахәхара иахәҭаны изыԥхьаӡаз ақалақь ауааԥсыра. Аҟәа ахадара аусзуҩцәа агәамса мақәыргон амшын аԥшаҳәаҿы, уи рхы аладырхәит еилыхра ҟамҵакәа зегьы: ақалақь ахада, уи ихаҭыԥуаа, администрациа аусзуҩцәа. Абас мызкахьы знык иҟаҳҵалароуп абри аҩыза акциа, избанзар, ҳара абри инхо ҳауп, ҳхәыҷқәа, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, асасцәа иаҳзаауа абри зегьы ҳақалақь дҳарбароуп, ҳара ацқьара шҳалоу. Ижәдыруеит, нас, асовет мчы анааз, зегь раҳа ицқьоу ақалақь ҳәаны Аҟәа ақалақь ахьтәы сааҭарҭахьан, убри аҟара ацқьара ҳаман, убри ҳацныҟәаны, убри иҳамаз анкьатәи убра ҳнаӡароуп, убра ҳнеироуп иҵегьы. Сара иахьа участок снапы иану МНИДМ ҳәа акаҳуажәырҭа иҟоу жәдыруеит, убри инаркны, абри Маиак аповорот ҳәа изышьҭоу аҟынӡа абри сара напхгара сҭоит иахьа, ижәбоит арахьгьы ҳахьыԥшуа, амшын азааигәарагьы арыцқьара, аԥсара иаҿуп, зегьы русқәа ирҿуп, зегьы гәык-ԥсык ала аус руеит, адомоуправление ҳәа иҟоу ара, уигьы коллектив иман, аматуа ҷкәын абра дыҟоуп, аусура даҿуп, зегьы аицхыраара аҿуп, ҳусқәа бзианы ацара иаҿуп, зегь маншәалахоит ҳәа убысгьы иаанагоит. Ари иазыӡбан Аҟәа ақалақь ахадара Беслан Фиодор-иԥа Ешба ибзоурала, иара убыс еиԥш, убри ианыӡбаз ашьҭахь абри аминистерствақәа зегьы, абри иҟоу зегьы рҽадрыԥхьалеит. Аха абри Аҟәа ақалақь хәҭа-хәҭала иаҩыршеит, зегь џьарак иҟамларц азыҳәан. Ҳара уажәы Автандил Африкан-иԥа инапхгарала абри Маиак аповорот ҳәа иахьашьҭоу инаркны, Эльбрус ҳәа иахьыҟоу аҭыԥ аҟынӡа аилыргара ҳаҿуп. Абраҟа нас аҳәса амахәқәагьы еилганы џьарак ишьҭарҵеит, атехника ааганы иагароуп. Уажәы ара ишыжәдыруа еиԥш, егьи атехника ду аус ауеит, атрактор адгьыл маҷк еиҟаратәуп, ахаҳә дуқәа алхны, уигьы машьына ду иақәҵаны икажьтәхоит. Аусурақәа ихырла-ирхәит атехникатә инвентаризациа аҟәшаҿы 1964 шықәса раахыс аус зуа Лев Давид-иԥа Малиагьы, иара 81 шықәса ихыҵуеит. Ацқьара еснагь иахәҭоуп, есымшагьы ицқьазар бзиоуп. Уи шықәсык зны акәымкәа, еснагьгьы иҟазароуп. Каждый четверг, да, Лев Давидович? Иамыхәозар, значит, уи акоуп. Он хочет каждый четверг. Дарбанзаалакгьы гәык-ԥсыкала аус иуазароуп. Абзиара шәзыҟалааит, ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Аусурақәа мҩаԥыргон апаркқәа рҿеиԥш амшын аҿықәаҿгьы. Ақалақь арыцқьарахь иҭыҵыз ауааԥсыра ақалақь аҟынтәи иаҭаху амыругақәа рырҭон, анапҭарҭәақәа, агәамсам ахьеизырго ааҵәақәа, аҳәҳәагақәа уҳәа егьырҭгьы. Иахьа Аҟәа араионқәа зегьы рҿы аус руан администрациа иаҵанакуа аусбарҭақәа: араион ҿыц, Ажәытә ҳабла, Маиак, Турбаза, Синоп уҳәа. Урҭ ирыдгыланы аус рыцруан ааигәа иҟоу анаплакқәа русзуҩцәагьы. Убас ақалақь арыцқьаразы еицҭыҵит атроллеибустә парки Аԥсны продукти русзуҩцәа. Абра ҩ-коллективны ҳаҟоуп, атроллейбусный парки аџьык завода. Иахьа убас субботник иҟаҵатәуп, ирԥшӡатәуп рҳәан агород, иахьа ҳҭыҵит ҳазегьы. Иахьа Аҟәа акциа иалахәыз еизыргоз агәамса мақәыргеит Аҟәа акоммуналтә усбарҭақәа. Аҟәа ақалақь ахадара акциа зхы алазырхәыз зегьы иҭабуп ҳәа рарҳәоит, агәра ргоит аԥхьаҟагьы ақалақь ацқьаразы ахылаԥшра шарҭало. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура.